makko nder gal ko woni bedda fof ko kumpar biɗa gueɗe makko fof ko e nder gal o yaltata ele ko dumpar pourtant wonko yiɗi wadde wala liberté pour yaade homo jogui miijo wala liberté pour haal aɗeɗe wellitarne haɗa fertude la liberté ko ɗum mi cohli ɗo walla beng beng emin pundi hettamade walla perpet hakke yeletake hakke teftet liberté mi cohli ɗo e leydi ndi. Un pays sans la paix, sans la liberté, y aura la guerre. Après la guerre, c'est la misère. Ma vie, ta liberté. Je suis citoyen, je veux être libre. Tribunal, c'est pas jugement équitable. Je veux être free, mon pays va mal, c'est banal. Libérer les innocents, c'est pas normal. Prisonnier d'Ingaltine, jade leydi ndi foko weltine. Welitare foko heɓe ko ɗum min jiɗi wasa wadde comme no Libye. Nulunu nyako dafare ana liberté bunu don yodde bunu lanko nyake way nan delo ci xeli bunu kenn yobo way yobo amé sa égalité do ñak sa liberté la budda nishu la budda nishu la budda nishu الحرية la liberté la liberté خرص فوق وخرص لا تجبرني معك تاكل كفاك صنمه الصحة واردوا فتحوا الخبص ندور الحرية طرح بالغ ماني لاصق حريتي شاملة تعبير والصحة حرية من المرض ربي يمنحها وطني قال يموت الهبي عندي حرية نتواطى فيه من حريتي كاملة ما جيت بالقريب حافظ الأصلات وانا حامد ربي حريتي لهي اجي امسي البشاطي liberté à la prix donc ma cesane keba hakke mbawa wonde free sa woni jiddo jam ya ɓe goppatama free piyeɗa kadde nda liberté ɓe guddu moy gri min mi yiɗi hebde liberté nder leydi mi daro mi habto mi heɓa jeeyam mi wawa retrouvade min no gon kam kala ko jinnaɓe jiddew ɗum ɗo yo wonta jam la budda nishu